Revelation kiti John henga thuphon bung 10. Vantil chule lekhajol neocha. Chang 1. Chuin vantil chomdang hattah khat meiya kitom vana kona ahung kumlhah kamun. Alu chunga chun lhagui akiveijin, amai chu nisa toh abangin, chule akeng chu meikong khom toh abange. Chang 2. Chule akhutna chun lekhabu neocha kiphonga khat achoiyin ahi. Ama chun akeng jet lamin twikhanglen achonin, vei lamin lei achonin ahi. Chang 3. Chule keipi kitum bang helin hattah in kho asamin ahi. Akhosap chu vangin sagin ahin dongin ahi. Chang 4. Chule vangin sagi chun thu asei phat chun lekha a sun ding kakigotan ahi. Chuin van o ahung gingin, hitia hi asei kajan ahi. Vangin sagi thusei chu imcha in sun hih in ati. Chang 5. Hichun twikhanglen le lei chunga dinga vantil kamu chun van lama akhut jet lam adom sangin, Chang 6. Van le vanlaijola thil um chengse le leiset chung le asunga um chengse, chule twikhanglen le asunga um chengse aboncha sema, aimati chana hing jing, ama min chu apanin ahahselin sot talou ding ahi. Chang 7. Ahin vantil sagina chu sumkon mut akigot tengle hichu agin phat phat le Pathen thuguh asoh themgao ho apeh thupha dungjuiya chu guilhung ding ahitai ati. Chang 8. Hichun van o kajah chu kajah kit leuvin, eihouvin kajah a, khuchi twikhanglen khu le lei chunga dinga vantil khutna um lekhabu kiphonga khu chenlang galan eitin ahi. Chang 9. Chuin keiman vantil henga chun kachen ajah a, lekhabu neocha chu neipen kati. Chuin aman kajah a, lanlang nejou jengin, hichun na-oisung akhatsah ding ahi. Ahin nakama vang khoiju banga lhum ding ahi ati. Chang 10. Hichun keiman vantil khut chunga kon chun lekhabu neocha chu kalan, chuin kanetan ahi. Hichun kakama khoiju lhumin alhumin ahi. Ahin kaneh jou phat chun ka-oisung akhatan ahi. 11. Chuin amaho chun kajah a, miho, chule chitin namtin le paotin paotang, chule lengho tamtah chungchang thu naseidoh kit tei ding ahi ati. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.